vídeo de Minecraft Scarybot. Y el día de hoy vamos a ir por antorchas. Sí, por antorchas. Por antorchas, creo que aquí petó un creeper porque ahí eso no estaba. Oye, mis cebolas, voy a revisar la parte 3. Ahí hay carbón, así que voy a ir por él. Pico, piquito, pico, pico. Quítate M. Ay, allá. Está bugueado el mapa. Está bugueado. ¿Quién sabe? Pero yo digo que está bugueado. Solo me alcanzó para 2 antorchas, no. Quiero más carbón. Me encuentro puro carbón. Pero justo tengo 3 palos. Voy a hacer antorchas. 2 antorchas. Ah, no me alcanza para 8. Supongo que solo con esto ya podremos ir a ver el templo. Me voy a preparar todo esto por aquí. Esto aquí. Lo cambio por esto. Esto por esto y esto por esto. Vale. Aunque son muy pocas, pero bueno. Solo podremos alcanzar a la parte de arriba. También me voy a llevar un poco de comidita. Pan. Y papotas. Ahora vamos. Ahora sí. Quiero papotas. Sí, vámonos al templo. Voy bien feliz al templo, porque hoy voy a poder explorar solo la parte de arriba y la parte de abajo luego. Templo Templiuris. Pero está como enterrado el templo. Ahí hay una sabana. Pero yo lo que quiero es venir al templo. Me da miedo el templo. Tengo miedo. No hay mobs. No hay mobs. Pero yo ya me voy de aquí porque ya me dio miedo. Es la primera vez que voy a un templo. Vámonos. No me vaya a salir un creeper. No veo. Necesito más antorchas. Arbolito por aquí. Arbolito por allá. Allí hay más sabana. Allí hay otra sabana, pero no. Yo voy a ir para mi casa. Esto no lo había pensado, pero también la puedo mover. Ay. Ya. Puedo mover mi casa, pero no. Bueno, puede que sí, porque a pesar mi casa está muy lejos del templo. ¿Quién le dio
al alieno una poción de invisibilidad. No sé, ya me dio miedo. Y a pesar estoy solo. Me quedé solo en mi casa. No manches, no. Me voy a comer la manzanita. Y no sé qué hacer. No sé qué hacer en este episodio. Esa cosa. A ver. Ahí hay una sabana. Allá también. Y hasta allá también. Entonces, ay, salta. Y entonces, ¿a dónde voy? ¿A la sabana? ¿A la sabana? ¿A la sabana? ¿O al templo? Bueno, al templo, pero no tengo antorchas. Voy a ir a minar. Olviden eso de ir a minar. Dije, allá hay hierro, pero no. Me hubiera costado las antorchas en ir a minar. Porque no voy a encontrar más carbón. Allí está bugueado el mapa. Mi vida es un bug. Aquí hay otra mina. No manches. Atravieso la montaña. No, ya no. Pero no hay mobs. ¡Dios! Voy a salir. No, olvídenlo. No sé qué hacer. Bueno, ya fuimos al templo. Ahora, ¿qué quiero? Que vayamos a minar. No tengo antorchas, así que en el pastel. O puedo hacerme yo mismo una mina. A ver, la voy a poner. La voy a hacer atrás de mi casa. Hola, señora oveja. ¿Cómo está, señora oveja? ¿Dónde hago la mina? A ver. Ay. La voy a hacer aquí. No, esto no. Apenas llevo bien poco y ya me encontré con piedra. Me voy a traer mi pico de madera. Y me pregunto algo. ¿Por qué no hubo mobs en el templo? Debe de haber mobs. Es que no veo absolutamente nada. Pausita en lo que... Ah, ya vamos. Pausita en lo que hago todo esto. Chicos, ya tengo un stack con 22 antorchas. Ahora sí podremos ir al templo.
Vamos, vamos, vamos. Digo esto, no creo que me alcance la comida. Así que yo creo que me voy a morir de hambre. Ahora sí. A darle. Escuché como un sonido de una vagoneta. Me voy a picar. No me voy a poner aquí. Suerte no cayó en la placa. Suerte no cayó en la placa. Dios. Es mi primera vez. Como caiga en la placa. Como caiga en la placa, verás tú. Nada. Solo puro hueso y pólvora. Y monturas, esto sí me sirve. Uy, oro. Más arena. Lana me puede servir. Una de estas de hierro para caballo. Una armadura de hierro para caballo. Y otras cosas que no me sirven ya. Esto, uy, un libro encantado. Esto sí me sirve. Y quiero los huesos. Por si un lobito o para un... Uy, de diamante. O por si encuentro un lobito. O para mis cultivos, para hacer polvo de eso. Como caiga en la placa. Como caiga yo en la placa. Verás tú cómo me voy a poner. No. Ahora sí. Vámonos de aquí. Vámonos de aquí. Si saben algún secreto de los templos, díganmelo. Porque ya exploré el templo. Y bueno, no lo exploré, sino ya revisé los cofres y todo. Y valió la pena ir. Me puse muy nervioso. Pero al final lo logré. Y cuando estábamos hasta arriba, cuando apenas iba a picar, escuché como un sonido raro. No sé si los templos tienen sonido o fue de alguna mina o algo así. O fue el sonido llamado el canto de los mineros muertos. Entonces yo me voy a la casa. Ya tenemos cosas buenas, chicos. Voy a dormir. Punto de regeneración estable. Voy a guardar las cosas más preciadas ahora, pero ya de ya. Uy, sí, el libro, las monturas, los huesos. Voy a guardar todo lo de ahí. También voy a guardar todo esto, mis cosas. Dios, no sé si dejar el video hasta aquí. Punto de regeneración establecido. Solo puedes dormir de noche. Punto de regeneración establecido. Cállate. Bueno, nos vemos en el siguiente episodio.
Espérenme. Sí, me doy cuenta. Bueno, ahora sí, nos vemos en el siguiente episodio. Adiós. Establecido. Por cierto, Solo puedes dormir de Cállate. noche. Chicos, meta de likes en unos 3 likes. No, 2 likes. Para la cuarta parte, bueno, no. Punto de regeneración establecido. Solo puedes dormir de noche. Punto de regeneración Cállate. establecido. Esto se merecen 5 likes. Porque estuve temblando y todo. De que escuché este ruido raro y todo. No sé si es del templo o es de una mina o algo así. Díganme en los comentarios si ustedes saben. Súbanle todo el volumen para ver. Y recuerdo 5 likes. Y el sonido fue antes de que empezáramos a picar hacia abajo, cuando estábamos hasta arriba, ¿vale? Bueno, ahora sí. Adiós. Métale de like 5.